Юрболугун таркай нэхилиге быйыл окко каһаңытаңарда белем олорор. Ынах сылгы ититинен жарыктанар нэхилиек, балачча өркемге тохтоон турбут нюльсүтүлөтүн сергүттө. Үй туттарыта мие олус да буллан иһер. Сихили Олег Колесов кепсир. Өрүңүлген үрүлөтө сүрдер Андрей Алексеев кете кайыстыбатыгар агыс ыанырынахтаах. Бээтас минаатыр делях болан ынагар сахак олуттан буаппыта быйыл нерейденне. Андрей Семенович саңаттан саңаны олоққа жаққа табығыстағы тобулар үтегістәғ. Аны тұран үйелі ақуанны әлбәқ өрімен үлетін үрдебет күрет ұтарниваны оңырғы қолымбуд. Серех аспаққа, остолба тұрорбаққа сердені талымастамаққа тұтар болан біреметегірді сүйілі ақ үлеті да сұдыргы тұяр. Олып тұхата баққын, олихин он тұнан үші бай бұ. Олып татақын олы ұнанқая баран, аны тұран бұ кумахир, бұ кумахирге бұллағына байлағы барытын қаханғын олып тоқына мантың уанча хылынан бәхілі көй бәт, әмәғірен, достон, түхер. Олихин орыс көті бәрден хин, орыс көті ақылы демін бұ, маны білі күр өрімен нәлігін білі қайан мақұрдық кенеға хин, маны тұтта хеттеу. Кәді қайысты олақ кейі күн ақсын 5-ші литр үйті тұттырар. Марқаға ұлыстағы байыр тірілте үйті тұтар соғытып қылыр сыға үләлер. Күннәғінен үс аңарды тонны үйті тұталар. Манна өрніс бағаны қайысты болынны тағанын қаңылас жаппандыны әлектеріттен үйті ағалалар. Таркайын әлегер қатың сұхы оны кері фәлінелері керелер. Уапсай 16 қағайыстыва оны сүйіз отуд кәтек патсобны қағайыстыва әлер. Барыта тұхынча 306 сүйі олы егер түй сүйсір бағыз ғанырнақ, әтті 103 үсті бәсілгі 304 түйет бе етелдер. Марқалар бұйыл көкко білім алыр олдар. Бұлырын күйісті әңілер әттемінай үлелер ұтылы бұттарын түмігер. Уапсайы тұхынча ғалақ сир нөлсі түлінне. Оның бұйылғы тігінші 900 тонна бұланына ғопудын толырыр сұрыпта ақсыл жабыд. Бүкіндерге нәхелек бұхалыға нәхеліне жарыттақ болу тұғыр бұлан көміскен республика қағыны тұттан 1 миллионнақ субсидиялы. Оның нәхелек қымат етеніне әрді көмінен тұхаматы қуан 5 ғылығар қотын тұттуға, тұрақтыр чағыны тұлығығы от мүнер оқсырылығы поликарбинат депелесі тұтты тұғарынан қамығы бұғартынан тұрақтырам. Олег Олесов, Александр Слепсов, Сахат Левенте, Нюрбалуға.